Azul, ad wen-id-fkeɣ kan les pharmacies ara ixedmen deg yiḍ, deg wass n 30 mayu alamma d 5 yunyu neɣ 5 juin. Donc tebda la pharmacie Merraḥi, la zone sud, quartier B, rrif lǧameɛ la Nouvelle Ville, umbeɛd la pharmacie Tabujmat, di zone sud, quartier A, umbeɛd la pharmacie Boutarfa, la zone sud Nouvelle Ville, wakini ass n ssebt, ass n lḥedd la pharmacie Kabiche, zone ouest, villa numéro 94, les Deux Roches i s-qqaren, umbeɛd la pharmacie Keddac, boulevard Krim, boulevard Ɛebban Remḍan, sin ɣer-s pharmacie Nɛak, boulevard Krim Belqasem, i taggara la pharmacie Ouyad, la rue Chafai Ahmed, rrif la clinique n Medduḥa. Dagi tzemrem ad d-taɣem deg yiḍ ddwawi ma tettqellibem.